Abami ba mbere igice cya 4. Salomo ashyiraho abategetsi. Nuko Salomo aba umwami w'igihugu cyose cya Isiraheli. Aba nibo bategetsi bakuru yashyizeho. Azariya mwene Sadoki yari umutambyi. Elihorefu na Ahiya bene Shisha bari abanditsi. Yehoshafati mwene Ahirudi yari umunyamabanga. Benaya mwene Yehoyada yari umugaba w'ingabo. Sadoki na Abiyatari bari abatambyi. Azariya mwene Natani yari umukuru w'abayobozi b'intara. Zabudi mwene Natani yari umutambyi akaba n'umujyanama bwite w'umwami. Ahishari yari ashinzwe ingoro y'ibwami. Adoniramu mwene Abuda yari ashinzwe abakoraga imirimo y'agahato. Salomo kandi yari yarashyizeho abategetsi 12 bakwijwe mu ntara zose z'igihugu cya Isiraheli, bari bashinzwe kugemurira umwami ibyo kumutunga n'ibyo gutunga ab'ibwami. Buri mutegetsi yagombaga kuzana ingemu ukwezi kose rimwe mu mwaka. Dore amazina yabo: Beni Huri yari ashinzwe akarere k'imisozi ya Efurayimu. Beni Dekeri yari ashinzwe akarere k'Amakazi, Akasharabimu, aka Betishemeshi n'aka Elonibeti Hanani. Beni Hesedi yari ashinzwe Arowoti n'isoko n'akarere kose ka Heferi. Beni Abinadabu yari ashinzwe imisozi yose iri hafi y'Idori, niwe wari wararongoye Tafati umukobwa wa Salomo. Bana mwene Ahirudi yari ashinzwe Tanaki na Megido n'akarere kose ka Betishani kegeranye na Saritani hepfo ya Yezereli, uhereye i Betishani ukageza Abeli-Mohora wambukiranyije Yokineyamu. Benigeberi yari ashinzwe Ramoti y'i Geleyadi, aho muri Geleyadi yari ashinzwe n'inkambi za Yayiri ukomoka kuri Manase, ashinzwe n'intara ya Arugobu ho muri Bashani. Iyo ntara yose yari igizwe n'imijyi ntamenywa 60 izengurutswe n'inkuta zifite amarembo akingishijwe ibihindizo by'imiringa. Ahinadabu mwene Ido yari ashinzwe akarere ka Mahanayimu. Ahimasi yari ashinzwe intara ya Nafutali, niwe wari wararongoye Basemati umukobwa wa Salomo. Bana mwene Hushayi yari ashinzwe intara ya Asheri, niwe Yaroti. Yehoshafati mwene Paruwa yari ashinzwe intara ya Isakari. Shimeyi mwene Era yari ashinzwe intara ya Benjamini. Geberi mwene Uri yari ashinzwe akarere ka Geleyadi n'igihugu cyahoze gitegekwa na Sihoni umwami w'Abamori, n'igihugu cyahoze gitegekwa na Ogi umwami wa Bashani. Geberi niwe wenyine wari umutegetsi w'iyo ntara. Ingoma yuzuye ibyiza ya Salomo. Abayuda n'Abisiraheli bari benshi cyane nk'umusenyi wo ku nyanja. Bari bafite ibyo barya n'ibyo banywa, koko bari bishimye.